Pesalome ya bo 65 sefela sa go baka molemo wa Modimo. Pesalome ya ga Dafita sefela se se kwaletsweng mo Pedisi. Modimo o tshwanetswe ke sefela sa pako mo Sione. Maikano o tla direlwa. Wena yo o utlwang thapelo, batho botlhe ba tla tla go wena. Dilo tse di molato di mpaletse. Ditlolo tsa rona wena o tla di ruanya. Go se wena yo o mo itlhaolelang, o mo ikatametsa, gore a age mo malapeng a gago. Re tla kgora molemo wa ntlo ya gago le boitshepo jwa tempele ya gago. O re araba ka tshiamo ka dilo tse di boitshegang. Wena Modimo wa pholoso ya rona, o ikangwang ke dikhutlo tsotlhe tsa lefatshe le dintshi tse di kgakala. O thatafatsa dithaba ka thata ya gago. O itlamile ka nonofo. O didimatsa kgwaso ya mawatle, kgwaso ya makhubu a ona, le khuduo ya merafe, gore ba ba agileng kwa dikhutlong tsa lefatshe ba boife ditshupo tsa gago. Mafatshe a botlhabatsatsi le bophirimatsatsi wa tlatsa tuduetso. O lekotse lefatshe, wa lefa letlotlo. O le humisa thata. Noka ya Modimo e tletse metsi. O ba baakanyetsa mabele, gonne o e baakanya jalo. O nosa ditemo tsa lone. O thuba makwete a lone. O le kolobisa ka medupi. O tshegofatsa go tlhoga ga dijwalo tsa lone. O rwesa ngwaga ka molemo wa gago. Ditselana tsa gago di rotha monono. Mafulo a naga a tshutshuma. Dithota di itlamile ka tuduetso. Mafulo a apesitswe ka matsomane. Mekgatsha e khurumeditswe ka mabele. Di duduetsa tsotlhe di a opela.